Iran le Israel US galvai tawh kisai in ah update pawlkhat gen sukna nei ni maw. Tuni in ah a diakdiak in ah gen masak ding a hi leh bel Trump in ah hih galvai tawh kisai in ah nasepnate pen a mat piak dan ding in ah mate, a mat sawm bang a tam pen pia ding bang hi leng pen bangzah na pia ding hiam ci in ah a kidotna tungtawn in ah bangci gen hiam cih leh tua galvai tawh kisai in ah nasep dan bangzah takin ah mazang a nasepnate pen bangzah takin ah lawhcing hiam cih gen ngam ding zong hi phial lo in ah hih mat sawm piak ding cih thadah mat sawm le mat nga bang a piakhuai nasepna ahi hi ci in ah pulakna nei maw. Tua vai zong tawmkhat gen suk ding, tua khit tak ciangin ah a tenbaw kikap vai Iran te in ah USA te tenbaw datsi namgimtui a thun laitakin ah kikap hi. Tua bek tham lo in ah a tenbaw khat uh ahi tenbaw susia thei nam khat zong pen USS Abraham Lincoln tenbawpi kikap thei hi cih vai le a USA te lam pan mahmah zong hih bangin ah a ko i tenbawte pen hong kikap lo hi. Hih pen zuau hi zaw hi cih leh India tuipi maitang tunga galkap tenbaw mate a hoih mahmah tua pen USA te in ah va kap dikdek in ah tua mun panin ah zong mi tampi takin ah sih lawh ahihna tua thu zong gen suk ni. Tua khit tak ciangin ah tu laitakin ah hih galvai tawh kisai Iran te in ah thautang missile, rocket, drone te a hei lotlotna hang ci mai ni. Tua huhau hangin ah Turkey gam khawng zong hong kap mawk hi. Hih mun panin ah NATO kipawlkhawmte lungkim nawn lo. Amau i thukhun sungah pen NATO gam kipawlna sung panin ah gam khat peuhpeuh zawhthawh thu tawh ahi zongin ah kido kikapna khat hong kineih zenzen a le pen NATO kipawlna min tawh kilangpan dinga kilehdo kik ding hi cih thukhun omna dungzui in ah pen NATO te a sin uh so ta in ah Iran galvai ah zong a kihel thei ding dinmun ah om cih tua hih thum teng a bulpi in ah gen sukna nei ni. A masa in ah hih Iran galvai tawh kisai in ah a kigenna mate Donald Trump in ah a genna pen hih Iran makaite pen a manlang takin ah kikap lum zo in ah Epic Fury cih nasepnate pen mazang mahmah ahihna zong pulakna nei hi. Tua bek tham lo in ah American te i nasepnate pen sensang mahmah ta, nasepnate pen zang mahmah ta, galvai pilnate pen level kikhangto mahmah ahihnate zong pulakna nei hi. American le Israel te kipawlkhawm in ah Iran pen a February kha 18 ni in ah nasia takin ah hong kap uh ahi hi. March kha ni 4 ni in ah hih kido kikapna sung panin ah tua hih galpi nih zawh, galpi nihna hong man khit zawh pen USA te i tui sung tenbaw ci ni maw, galvai tawh kisai nasem thei tuate in ah hih Iran te i tenbawpi khat a kapna tawh kisai hih pen galpi nihna khit zawh nasep masak penpen le suksiat masak penpen nasepna khat zong ahihna pulak in ah hih bangin ah suksiatna hangin ah pen Middle East lamah tuni tan ciang dong kido kikapna i a ging tampi tak kizaza lai hi ci hi. Tua ciangin ah USA innpi kang kumpi inn sungah technology lam tawh kisai nasemte tawh a kimuhkhopna bangci gen hiam cih leh hih nasepna pen a nasia mahmah nasepna galvai hi in ah, hih nasepna tungtawn in ah mat a kipia ding mate, laihuan bang hi leng mat bangzah ngah ding cih a pia ding hi lecin, hi lecin pen bangzah pia ding nei hiam cih a kidot tak ciangin ah a tam penpen mat 10 pia ding bang hi leng zong pen mat 10 pen hi thei lo hi. Mat 10 le mat 5 bang pen piak dingin ah kilawm hi ci in ah March kha ni 4 ni in ah innpi kang sunga technology lam nasemte i tawh kimuhkhopna panin ah Trump in ah hih bangin ah hih galvai ah nasepnate a gualzawh luatnate maw, pulakna nei hi. Tua banah hih Iran vai tawh kisai in ah kido kikapna man khin hi leh zong pen Trump in ah Iran gam sungah American galkap galsiam mahmahte tawh kisai honpi khat koih ding cih zong innpi kang sungah thugen khuan ngah ahi Kazulai Liavis in ah a pulakna nei hi. Hih tawh kisai in ah bel kician lian in ah koici dan koih ding mate bang, mi bangzah koih ding cihte bel kician lian in ah gen lo hi mah leh, a koih sawmnate a kitheikhia suak hi. Tua hi in ah hih Iran gam sunga Kurd minamte pen amau thau tawi in ah, tuate pen a gilo mahmah pen hi zaw hi. Iran kumpi, Iran galkapte hi khin lo zaw ina hih IRGC a kicite mete tuate phadeuh a gilo mahmah hi ina hih a Trump ina Israel, USA, American te ina a kap ding vai tawh kisai ina Iran kumpi lamte tawh kimuhkhopna bangci dia kithuzak simna om ina tua khit tak ciang ina Israel, USA te lam pan ina nuam tak ina a kap thei hi cih thugingte om hi mah leh hih vai tawh kisai ina USA innpi kang sunga thugen khuan ngah ahi Leavitt ina pen nialna nei hi. Ahi zong ina Kurd minam makaite lam pan ina Trump tawh kiho ahihnate bel kician lian ina zong bel amau lam pan gen hi mah leh maw hih USA, American te lam pan bel amau hih pen thuman lo hi ci ina a nial uh ong suak hi. Hih tawh kisai ina nunga thuthang khat bang hi leh pen hih vai ah thupia le nasepna a kihel Iran galkap khat pen upmawh thu tawh thupuak sim ci ina ummawh uh ahih man ina tua zong matna nei hi ci ina zong a gen om. Ahi zong ina hih vai tawh kisai ina USA thukan simte ina a kal nih bang vilvel thu a kan khit uh tak ciang ina a kap ahihna zong American New York Times media te ina pulakna zong nei khin ahih man ina hih vai tawh kisai ina Iran te ina thupuak sim ahi phial zong ina a diakdiak ina American thukan simte in nasepna hi pipen hi. Tua ciang ina USA ina India tuipi maitang tunga Iran te i tenbaw a kap tumsak a kapna tawh kisai ina social media ong thang mahmah maw. Iran lam pan ina zong pen India tuipi maitang tunga USA tenbawpi khat zong kap ahihna kician tak ina ong gen uh hi. Iran tuipi maitang pan ina mita 500, 600 kimna a om ahi USA te i tenbawpi khat pen namgimtui thun laitak mate, a datsi a thun laitak ina kikap kha hi. Missile tawh hoih tak ina kikap sitset thei hi. Hih missile te pen a hoih mahmah hi ina a ut ut na a leng thei, a pelh nop khat zong a pelh thei missile nasia mahmahte khat ahihna zong pulakna nei ina, tua hi ina hih bang ina missile hoih mahmah tawh a kikapna hang ina namgimtui tenbaw pua khat le galkap tenbaw mate, denai gen USS Abraham Lincoln tenbawpi khat a kikapsia thei ahi hi ci hi. USA lam pan ina ahih leh bel hih bang ina Iran te i thugennate pen thuzuau hi, thuman lo hi ci ina zong nialna nei hi. Hih tawh kisai ina bel amau i gen tuak hi ina, hih bel thupiang koici dan koici dan cih bel en bel va theihpih khin lo maw. Amau i genna tungtawn ina gen kik bek hi ahih man ina ei i upmawh dan le ei i up dan san dan ong suak ding hi. Ahi zong ina USA te ina a kapna bel amau video kician sitset ina ong zaih uh ahih man ina tua bel nial thei om lo. Ahi zong ina Iran te lam pan ina a kician ding, a thu kician ding, a kapkhakna uh cihte suahsakna tuni tan ciang nei tuan lo ahih man ina hih pen a takpi ahi zong bel upkhit huai nai lo hi. Tua banah Iran te ina hih bang ina USA tenbaw mate a kapna uh hang ina hih USS Abraham Lincoln tenbawpi bang pen India tuipi maitang tung pan ina tai vingveng ina Sostan lam zuan ina tai pah vingveng hi ci ina Iran te ina zong thupulakna nei uh hi. USA ten bel ka tenbaw bel bangmah ci peuhmah kei ci ina zong bel nialna a nei pah ci ni maw. Tua hi ina hih vai tawh kisai ina bel Iran te ina hih amau i tenbaw pen American te ina a kapsakna uh thangpai lua ahih man ina a melh nop man uh ina hih bang ina zong a gen hi kha thei ding ina zong a upmawhna om maw. USA ina Iran tenbaw India tuipi maitang tung pan a kapsak uh tawh kisai ina pen Tiri Enga ci ina tua tuipi maitang tungah a kapna uh pan a tui sung tum ta mate kap tum ina a omna uh pan ina mi 90 kim bang si hi tuak hi. Hih bang ina tenbaw tui sunga tum tak ciang ina huhna ngen ina Tiri Enga tui galkapte tungah huhna nget takteh tuaten zong va huh ina donghu nasemte tawh hoih tak ina luangphamna hutkhiatna va nei uh hi. March kha ni 4 ni zingsang lam zingtung pawl ina hih Tiri Enga tuipi maitang tungah kap a thuak Iran tenbaw pen maw, Tiri Enga tuipi galkapte ina a huhna uh pan ina pen mi 32 a hing ina pen a huh thei, lakha thei uh suak hi. Hih tenbaw pen a hoih mahmah hi ina IRS Dena tenbaw kici hi. March kha ni 5 ni zingsang dong ciang pen hih a sisate maw a kimu 87 bang zong kimu khin ta ahihna zong pulak khiatna nei uh hi. USA te na hih India tuipi maitang tungah Iran te ten maw thupi mahmah khat a kaptumna, a kap theihna zong a kician takin a video ngiat tawh hong pulak khin uh hi na. Hih kikapna pen dena i gensa mah bangin ah galpi nih khit zawh USA te na hih tui sungah lut thei ci nei mate, a tenbaw tuate tawh a suksiat masak pen uh nasepna zong ahi hi. Tua hi na hih a Dina tenbaw pen amah a beisa India te na leitung bup tui galkap vai tawh kisai bangci a kimuh khopna ci ding maw, tua khat nasep khopna khat a nei uh hi na, tua munah a pai uh hi tuak hi. Hih Dina tenbaw tungah pen Iran galkap 130 kim bang tawh a pai uh hi na, kilungkim lohna phadeuh Iran te lam panin ah Iran gam tawh kineh lo zaw in ah amah pen India tuipi maitang tung ahih mah bangin ah Iran tawh pen tai 2000 bang a kigamlatna munah USA te na na kapsak hi. Tua vai pen Iran te heh mahmah in ah ngongtat American te na kisai lopi in ah tuipi maitang panin ah India tuipi maitangah ka tenbaw uh hong kapsak uh hi ci-in ah mawhpaihna zong nasia takin ah nei uh hi. Ahi zongin ah hih USA te i kapsakna tawh kisai in ah USA ten bangci gen hiam cih leh galphual omna tawh kigamla hi mah leh theihsakna om lo, genkholhna om lo ahih manin ah a kikap ahi hi ci-in ah pulakna nei hi. Hih India te kiangah a pai hih Dina tenbaw pen India te na ko kiang panin ah a ciah khin ahi hi. February kha 25 ni-in ah ko kiang pan paikhia khin ta ahih manin ah ko i zin le lengte hi nawn lo hi, ko tawh kisai nawn lo hi ci-in ah hih Iran Dina tenbaw kikap vai tawh kisai in ah India te in ah pen mawh a kimawhsak loh nadingin ah hih bangin ah zong pulakna hong nei uh hi. Hih Dina tenbaw pen bangzah takin ah hoih hiam cih leh pen thaupi gamla pipi kapna a kipanin ah vanlam tawh kisai nasia takin ah dal theih nading thautang ci nei thaupite zong hoih takin ah a thuah sitset uh hi na, tua ciangin ah torpedo ci-in ah tuate zong zang thei dingin ah tenbaw nasia mahmah khat hi. Zingoh tenbaw mate tui sung lut theihna USA te in ah Iran te i Dina tenbaw a kapsakna pen hih torpedo thautangte mah tawh zong ci nei mate torpedo nasepna tawh a kapsak mah uh ahi hi. Tua hi na USA te na pen a beisa hun in ah Iran tenbaw pen 20 kim bang kikapsiatsak thei khin hi ci-in ah zong a pulakna sungah tua zong kihel kha dingin ah zong ki-um mawh maw. Tua hi na hih bangin ah nasepna te hong khauh pai to tektek in ah amau i kumpipa mahmah zong mate Khamenei i sihna vai pen amau March kha ni 4 ni-in ah sihvuina ci ding maw, pawi bawl dingin ah gelna nitak lamin ah kipan dingin ah thu pulak khin uh hi mah leh kido kikapnate pen nasia mahmah lai ahih manin ah kisot to ding hi ci-in ah pulakna zong hong neikhia uh ahi hi. Tua banah Iran te na missile te a drone te tawh nasepna Middle East sungah hong nei kawikawi bek tham lo in ah NATO kipawlna sungah om ahi Turkey mahmah zong pen hong kap mawk hi. Hih missile tawh a kapna tawh kisai in ah Iraq gam pen khengphei, tua ciangin ah Syria zong khengphei in ah Turkey gam a kap hi. Ahi zongin ah hih Turkey gam a kapna pen a NATO kipawlkhawmte i vanlam dalna tawh kikapkhia thei ahih manin ah Turkey sung bel buaina hong om lo suak hi. Tua hi na hih vai tawh kisai in ah Turkey te zong thukim het lo in ah mailamah hih bang nasepna om leh kithuk kik ding hi. USA galkap mangpipa in ah pen Turkey makaite hopihpa in ah nong kihel vua ahih leh pen hih vai-ah kong thukimpih mahmah ding uh hi ci-in ah zong a kihona tungtawn in ah pulakna nei hi. Tua hi na Iran te na hih Turkey hong kap vingvengna tawh kisai in ah NATO kipawlnate na nong phinna mate ko i NATO kipawlnate nong hihna, nong neubawlna, nong kapna cih pen ko lam pan ah ka tuat uh hi. Tua bek lo in ah hih NATO kipawlkhawmte sung panin amau i thukhun ah pen hih NATO gam sung khat teitei kido kikapna gamdangte na hong neih a leh pen NATO kipawlkhawm sung teng hong phinna, lau lo cia nasepna hong neihna ahih manin ah kivik kik ding hi cih amau i thukhun sungah om hi. Tu-in ah tua dungzui in ah mate Iran te in ah Turkey hong kap tak ciangin ah amau pen lungkim het nawn lo ta. Kap kikna nong neih zenzen vua leh NATO in ah hih vai-ah nasepna hong kinei ta ding hi ci-in ah pulakna nei in ah Turkey galkap mangpipa in ah zong hong kidop bawl nawn lo ding hi ci-in ah zong pulakna nei beh lai. Tua hi in ah hih vai-ah Iran te in ah hong vik kik teitei hen la nasepna hong neih zenzen leh NATO kipawlna teng, Europe teng mah hong pah ding suak ta ahih manin ah Iran a dingin ah lauhuai mahmah ta hi. NATO te hong pah zenzen leh pen cih theih nading om nawn lo, amau a ding lauhuai mahmah hi ta. Middle East sunga ten lah en thei nawn lo ta hi lai ahih manin ah Iran te pen a kinuai zancip ding dinmun ah om hi. Hih bangin ah thaukhia lo a mate nasepna hong neih teitei vua leh a zan gaih dong pen kikap teitei ding cih dinmun ah om bek tham lo in amau tun lau lo takin ah makai hong kiteel ding cih bang hong nei to lai mate. Tua Ali Khamenei i ta nihna pa in ah ama i za luah ding cih thuthang a ging zong om khin ahih manin ah koici dan in ah nasepnate hong nei to ding hiam cih zong hong lunglut huai to mahmah in cin Iran te lah a pheng kapkap maw, Middle East sung khawng lah lim kap mahmah. Tua hi in ah Israel in ah zong pen hih galvai pen amau i biuha ci ding maw, amau i nasep dan lah in ah Lebanon lam panin ah kap dingin a gelna nei maw. Iraq sungah zong pen thautawi group khat ci ding maw, Iran a panpih om in ah tuate zong Israel in ah a vikvik laitak zong hi in ah amau Israel khawng panin ah kap khol nawn lo ci ding maw, ahih kei leh Lebanon lamah kituah ci zaw ding maw, tua khat hi in ah Lebanon lam zong in ah nasia tak mai in ah amau van le na galvante a puak ziahziah laitak tua mun panin ah nasep sawmna a neih laitak uh zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah French ahi zongin ah Greek ci ahi zongin ah mate UK te in ah zong a mi ngiat ahi zongin ah galvan honpi khat mah puak in ah piantit French sung panin ah tenbaw pua a minthang mahmah, a gol mahmah tuate zong Middle East lamah nasia takin ah puakna nei uh hi. Hih French cihte khawng pen amau diakdiak NATO kipawlnate pen amau kihel nuam khin hi lo. Ahi zongin ah amau i gam sung pen kikapna khat hong nei mawk le mate kapna khat nei mawk le a dan lo uh phamawh. Tua uh hangin ah hih bangin ah Middle East lam khawng a nasepna bangci dia galkap galvan a puakte uh pen amau Iran a kap nuam ci hi khin lo in ah Iran te in ah bang lo khat in ah galphualte mate a kap zenzen a leh a manlang taka dal zawh nading amau le amau kidal kholhna in ah hih galvai tawh kisai in ah nasepnate hong nei to hi. Amau pen a kihel cih bang hi nai lo hi maw. Kido kikapna bel khawl nai lo in ah hong pai toto lai ding, nasepnate hong nasia toto lai ding hong suak to in ah thu le late zong ahi battan ciangciang update i hih man nak leh nei to lai ni la maw. Tuni hih Iran galvai tawh kisai in ah tua zah tawh update bawlna a nei hi ni leh.